Amasapen in, nu le pa, loi le pai te ho jouse, ka ngailutna le ka jana salam kahin bol uve. Tunia hi, video masasa jong chun, ipi ham thu tamtah in isei uvin, chule, eisei suloi jong na um uvin, eisei bang na um uvin, ahin kin chu ho chu iman kagel poi. Tuna kasei nom pen chu hile, thil hi alah dan a ihet ngai u kana tisa bangin chun. Tuna kasei nom chu hile, hiche, video kasem ahilou le, video hung ki upload kiti ho hi, ipuhnatna jal le aphachom ding deina chu ki upload ahin, hiche a, kimkhat in asei uvin, subscriber ijat na ngah tam, sum ijat na mu tam, ti ho vel nasei uvin. YouTube kiti hi sum holna a manga dingin nei gel uvin, YouTube account sung jong khu ve uvin nang hile chun, cha khu nahet diu ahitan. Ken YouTube kiti hi sum holna dinga kamana kahile, ipi bola sum ijat kasuhlut ding ham YouTube honna hi na. Achule, ipi content um am asunga khu, ipi ti am ti khu, ihet soh kei diu, imu soh kei diu ahin. Hiche khu, subscriber hinge account mu a, account a hung lutna, subscribe hin bol jouse chunga jong kipa thu kasei in, abol lou ho chunga jong khoh kasa dih poi. Chua chun kei kaboi poi. YouTube kiti hi sum holna in jong kamang poi. Sum holna ding ahile ipi bola cheng khat cheng ni muna dinga aja, aja, asom a kisung ding ham na. Sum khu ken tamtah kasuhlut na hi. Ahivang ken chu ho chu iman kagel poi. Ipi jeh ham tia le lunggel khat neiya kabol hi. Hiche lunggel khat neiya kabolna pen chu memory a kanei. Achule asunga khu, ipi ham thil eiti a mang thei lou ding ti dinmun a hi ken kakoi ahin. Sum le pai holna ahilouva le khalah eltalna a kabol jong ahipoi, nahet soh kei diu, imu soh kei diu ahi na. Hiche nahet them lou u ahi. Loi le pai te ho jouse, ipi ham mi hinge kimkhat chun YouTube a chun, sum holna ding ahilou le thil tamtah chu abol nai. Mi jouse kibang lou ahi, mihem eima lunggel, ilunggel, ilunggel cha kibol ahin. Chu eiman tup le doi khat kinei ahin. Hiche a sum lo ding iti le YouTube a khu in chenna ding jong hilou na. Mi jat dang te ho chu nahile, in chenna in jong mang uvin tin sum jong tampi pi mu na uvin te. Eiho lah a chu ipi ti sum tamtah kimu ding ham kati na. Sum kimu lou ding. Kei dih din kamu lou ding. Ahivanga kei hin mu ding hijong leng kamu ding sanga tamjo kasuhlut nalai ahi. Chuchu hethem u hitin kalung vang chu hang pon hijong le ihethem diu chu, content video ki upload ho khu, ipuhnatna jal a aphachom ding ti ngana ki upload ahin, sum le pai holna dinga ki upload ahipoi ti joh kasei nom e. Chu ana mahi uvin lang, ana gel them uvin lang, ana la them uvin lang.